Baldur vaknar undir feldi á hellisgólfinu. Hann stuggar við liði sínu. Þeir taka saman þöggur sínar og halda af stað. Hugur hans er einbeittari en áður og veðrið er léttara. Lundin þó ekki. Með skýrari hugsun er Baldur að fara betur yfir liðna atburði og það styrkir hann í reiðinni og hatrinu. Trae